Hello guys, good morning. Appíngé salo dupé silo ngo ager ektangko gerkolo gídung. Odokké ager dé mane bulu mistri kídí gerkinma émna ngolum molíktak. Odokké kapé kapé ager gerkinam aji bulu kingamma piyong, édémpé ngolu gerbikap gídung. Dukan no owner dé molíktak, odokké mane édémpé kapirak ji ager sém kanggítoka guys, édíko bottorak ji. Kanggítoka. Arang along koyé. Kapé karak ji nolum léngkanpé. Mane tani sé gai mirémabo. Company lok tani ngabo ka. Dami dami nok kaya room. Grill grill kangdoka. Ida. Odokké supak nolum salo to léngkanpé. Taleng kídí léngkanpé. Supak. Mane bulu ager sém aya gerkinma dongkak ngolum molíktak bona. So ngolu color dukan dorak je. Odokké color dém bulu mane mixing koribo nuware émna. Supak mane kapéné bo kangkané jaga kídí sé. Kanggítoka guys. Kangka pora boji. Daiyé building sé. Guys, odokké mane ager sém bulu ayopé rong né mane kinma pidung émna ngolum molíktak bona, odokké silo ngolu gerre, odokké buluk tani sém gímara, mistri ajon sém gímara mane mistri kídí na. Odokké mistri kídí gímílo ngolum abiyé, odokké kapé kapé ikanamadi kapé kapé mane agerém gerkanamadi ngolum abiyé. By chance nolu léngkanmadi ko paren nolu. Nolu kaimam mayo. Ngo mane time dém pangkumayé tu. Ar alag lo gagje suluyé. Odokké édémpé mane nolum léngkanmadi ko pare. Ayo mayo guys.